Hello guys, fungkaham tini belai ang khatungjak tang hingkake puila kaitono si hambai maro je ang hamjakmani ani bagui health ni bagui kaham je ang sajagmani fol othoba bwthai no tini bo ano provide khaike belai hambai kaitono tini hingkake dragon fruit tabuk nang puila sagui tongo taklai bosoni je obo hingkake to fruit so klai so ya haipan ang hamjak sok mani sosa ke teibu omo ke ani bagui kaham munke baksa sinia tongo sathokora omo bolongo ma thogu haipana belai nangmani sini health ni bagui omo empty stomach boho khalio tei kutung bai nungke belai sini health ni bagui kaham hainba ang hamjak ke o thalai hige to joton saimano sini health ni bagui kaham sakake mutriog kaham mano hnai kabang जों YouTube ro naike nu ige omo dragon fruit saimano ige omo hukake anaros obo ang hamjakmani chini boho khalio sakake chini health ni bagui kaham hnai boho khalio sao ige ta omo goyam ke sin paro belai available haipan sim boro ke si belu roya haipan kogo tongo pasta apple bai kaisa goyam ni soman ige belai hamo chin paran borok naragoi jotno ke sanana jete gaisa omo hukake obo an hamjakmani omoke kusumai hono kusumai hige sadronto bolongo mano haipana sini village belai available khotao porjonto ke sing kai narganan ge omo belai ketui ang thokjago bolong bwthaini bisio haide tabo ang dragon fruit sanani seine satokora special hambai ani kortano botini toy payment bagai je sai nagiran tini bebagna ani hamjakma jotono ang hamjago sanai tini belai khatungjak